No ʻai kākou e nā ʻōiwi, nā mamo a me nā pua laha ʻole o ka ʻāina aloha nei, nā wehi e māhiehie ai ka māla kaulana o Hawaiʻi, kahi i ona mau ʻia e nā manu i makahehi i ka nani a me ka ʻolu laʻi lua a o ka wai ola e ulu ai nā pua a ʻume ʻia ai nā manu, ʻo ia nō nā loina a me ka ʻōlelo makamae o nā hulu kūpuna, ka wehi e lei mau ai kākou. Aloha, kēia ʻo Hauʻoli Akaka. A eia lā au, ʻo Puakea kēia. Nani kau welina e ke ʻAe, hoa. mahalo iā ʻoe no ka haku ʻana. Ua nīele mua wau kēia welina i paʻi kiko mua ʻia, paʻi kiko ʻē ʻia, a ua nīele noi wau iā Puakea, Pehea, naʻu ka welina kēia pō? ʻAno Nani, and hiki. Aia ma loko o nā palena i hiki ai ke hana ʻia. Ua mākaukau loa. ʻIke wau ua paʻi kiko ʻia ma ke kamepiula, ma ka lolo uila. ʻAe, ʻelua minuke ma mua o ka haʻalele. ʻO ia nō. ʻEā. A mākaukau. Pehea ʻoe, e ke hoa? Ua ola. Oh, mahalo. Mahalo ke Akua, ua ola. Hauʻoli wau e ʻike i kou maka kēia ahiahi, no ka mea, i nehinei ua maʻi loa ʻoe. ʻAʻole ʻoe ma ka lā kūkahekahe. ʻO Pōʻahā, Pōʻalima, Pōʻaono, ʻo ka moe wale ka lāʻau e ola ai. ʻAuē, ʻo mahalo ke Akua, ua ola kēia lā. Ua mea mai ʻoe, ua pule ʻoe noʻu. Oh, ʻae. Mahalo. Ua pule nō. Me ka manaʻolana ʻaʻole mehameha kēia pō. ʻAe. Wau wale nō. Eia, i hea lā ka hoa o kāua? I hea lā? I hea lā? A, ua hiki mai kahi hoa hou. ʻIke wau kēlā maka ma waho ala. ʻIke paha ʻoe? ʻAʻole. ʻAno lako ka hale kēia ahiahi. Nui ka poʻe e kamaʻilio ai. Nui ka hanu ma koʻu kua. ʻO ia ke ʻano. A, mamake wau e nīnau mua aku ma mua o ka hoʻolauna ʻana i nā hoa kipa o kēia ahiahi, pehea ka lā kūkahekahe nehinei? Oh, ua maikaʻi. Mahalo. E, ua maikaʻi. Ua maikaʻi loa. Koʻu manaʻo, ua koho wale au ma kahi o 400 paha mau haumāna, kumu, hoa o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻOi. ʻAe, ua piha kēlā hale ʻaina ʻo ʻŌhiʻa, ua mālama ʻia ma ke kula kaiāulu ʻo Kapiʻolani kēia makahiki, a ua holo pono, ua holo mua ia. A ʻo kēia paha ka manawa mua i mālama ʻia ai ma ke kulanui kaiāulu. ʻAe, a mahalo iā Kahealani White ʻAe. Me kāna poʻe haumāna, na lākou i mālama a hoʻolālā paha i kēia lā kūkahekahe o kēia makahiki. A ua nui kāna hana, ua nui kona hopohopo. Ua ʻike ʻia. E, mahalo iā ʻoe. Akā, i nehinei, ua hoʻokō ʻia kona ʻiʻini a ua holo pono nā hana. ʻO ia nō. ʻO ia. Ua holo pono. A ua hoʻomaka ka lā me ke kau inoa, nā haumāna a Koʻu hiki ʻana i laila, ua lōʻihi kēlā laina. Koʻu hiki ʻana, ua hiki pū kaʻu poʻe haumāna. ʻEhā wale haumāna o Kailua i hele ai, akā ua maikaʻi. Ua ʻike maka mākou i kēlā laina, o ua pūʻiwa. Oh, ka lōʻihi. A ua mākaukau. No laila, ua, ua hoʻomaka lohi ʻia. Ma kahi o 15, 20 minuke. Oh, ʻaʻole. A hoʻomaka ka papahana, ka welina hoʻolauna, a laila ua hoʻomāhelehele ʻia i lo, i nā hui manu. Pehea nā hui manu, ʻo ia kaʻu mea i noʻonoʻo nui ai nehinei. A ua maikaʻi, wahi a kekahi, ua hoihoi, wahi a kekahi haumāna, ua manakā, akā, ua Ua hauʻoli wau e ʻike i nā alakaʻi manu, ua nui nō, 15 paha mau hui manu, 15 mau alakaʻi. ʻAe, ʻelua alakaʻi ma kēlā me kēia hui manu. ʻAe, ʻae, ua ʻike ʻia. Mahalo iā ʻoe no ka mea, na kāu poʻe haumāna i mālama i nā hui manu. Ua ʻae ʻoluʻolu lākou e hana, a ʻaʻole wau i hoʻoweliweli iā lākou. E. ʻEā, e nā haumāna. Sure. Ua noi, ua, ua kuhi wale au. Ua maikaʻi. Kekahi, ua ʻokoʻa, ʻeā, ma waena o nā hui manu, ʻokoʻa nā pāʻani, ʻokoʻa nā mea, nā, nā hoʻolauna, ka, ʻO ko lākou ke ʻano o ka hoʻolauna ʻana. Hiki ke, ke koho i ka hana e hana ai, ua hōʻike wau iā lākou ka pāʻani ʻo Makauila, i, i lako ai lākou i kahi pāʻani hoʻokahi, a inā he manaʻo ʻokoʻa ko lākou, hiki hoʻi. ʻO wai nā alakaʻi manu i kāu hui? Ua komo ʻoe i ka hui? ʻAe, ua komo au i kēlā hui ʻōʻō. Ma lalo o Ioane me Kuʻulei. Ah, maikaʻi. Kala mai poina iaʻu. Kona inoa ʻohana. Kuʻuleilani Reyes, Reyes a me Ioane Hoʻomanawanui. ʻO ia nō. Lāua ʻelua. Ua hiki lohi mai ʻo Kuʻulei Reyes no ka mea aʻo ʻo ia. Ma, ma, wahi āna, ma, aʻo ʻo ia kahi papa mea hoʻoikaika kino, hoʻo, mea kēlā ʻano papa hulahula, hoʻoikaika. Ua, ua haʻi paha ʻo ia iaʻu a ua poina paha. ʻAe. No laila, kona hiki ʻana mai, ua, ua alakaʻi ʻo ia iā mākou, ka poʻe o kēlā hui, i ka hoʻoikaika kino, hōʻeu i ke kino. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō, a ua pāʻani mākou, a me pū nō me Ioane nāna i alakaʻi mai. Um, kēlā pāʻani, uh, wahi a Kimo, akā wahi a Ioane. Oh, maikaʻi. ʻAe, no laila, ua hoihoi, ua ʻakaʻaka. ʻAe. A maikaʻi a ʻeu nā haumāna ma Mānoa. Mahalo wau iā lākou. ʻAe. So mahalo ke, ma, ma hope o kēlā, ka, nā mea, māhele hui manu, Yeah. ua ʻākoakoa hou uh, ka lehulehu, a ua um, haʻi ʻōlelo ka panela kūkā, ka panela kupuna. ʻEkolu kupuna kēia makahiki. Uh, ʻo kupuna Kauahipaula, ʻo wai au, Oh, ʻae, ʻae. ʻIlikapeka Ka Kauahipaula, a me kupuna ʻĀʻī, Agnes ʻĀʻī. Oh, no hea mai ʻo ia? ʻAʻole wau kamaʻāina. No Keaukaha, ʻo ia kona ʻāina hānau. Ah. Kēia manawa no Waiʻanae, a noho ʻo ia i Waiʻanae. Ah, ʻo ia. A me kupuna Eddie Kaʻananā. A, ʻo ia. ʻEleu. Kēlā kupuna ʻeleu o Miloliʻi. A lākou ʻekolu, ua noi ʻia lākou e haʻi ʻōlelo pili ana i ke aupuni Hawaiʻi, ka mea, ko lākou ʻolana, ko lākou wā kamaliʻi, ka hoʻomanaʻo paha i ke kuini a pēlā wale aku. A ua hōʻole kekahi o lākou e kamaʻilio e pili ana i kēlā kumuhana. No laila, ua koho ʻia a moʻolelo wale pili ana i ko lākou ʻolana. A ua hoihoi loa. ʻAe. Ka mea nui, ua lohe ʻia kēlā mānaleo, ʻeā. ʻAe, ʻae, ʻae. Me ka moʻolelo. ʻAe. O hoʻomanaʻo wau iā ʻAkeneki ʻĀʻī, ʻeā? ʻO ia, ʻAkeneki. ʻAe, ua hele mai ʻo ia kōkua kaʻu papa. ʻAe. A nui kona ʻike, kona naʻauao. ʻAe. A ua alakaʻi lāua ʻo Kupuna Kauahipaula me Kupuna ʻĀʻī i kekahi um, hōʻikeʻike hana lima noʻeau. ʻO ia, he aha ka ʻAe. hana? Na Kupuna Kauahipaula kēlā hōʻikeʻike ulana lauhala. Oh, Na mahalo. Kupuna ʻĀʻī ka hōʻikeʻike lāʻau lapaʻau. Oh, maikaʻi, waiwai. ʻO ia ka, ʻo ia ka ʻoihana ma hope o kēlā panela kūkā, kēlā haʻi moʻolelo, a ua hiki nā, nā haumāna, nā kumu ke koho i kahi hōʻikeʻike e hele ai, a nānā, hoʻonanea, hoʻolohe. Ua loaʻa ke kihoʻālu, ka hana kapa kuiki. A, ʻo ia? Me kahi. Ma lalo o kahi kahe Ulana lauhala, lāʻau lapaʻau, a he aha hou aʻe. Ua pono ka ulu niu me kalama kabi, kabigon. Kabigon, yeah. Akā, ʻaʻole i, wahi āna, ʻaʻole lawa ka lau niu, no laila ua hoʻopaneʻe ʻia. Manaʻo au ua ho, hōʻike wale ʻo ia, akā ʻaʻole i hiki ka lehulehu ke hoʻāʻo. A, ʻo ia. Kēlā ulana niu. ʻAe, a, minamina. Akā, A he aha maikaʻi ka ʻike. ʻAe, ua maikaʻi. Me ka hana kākau, ua lohe wau. Kākau ʻili, ʻeā, ʻae, me Keone Nunes. ʻAe, a, a laila, ma hope mai, ua pāʻani ʻoukou i nā pāʻani? Ma hope o ka ʻaina awakea. ʻO ka ʻaina awakea ka ʻeu, ka ʻoi loa paha o ka lā. ʻO ia, oh. Nā haili, ka pā meaʻai Hawaiʻi. Um, ka laulau, ka laulau me ka poi, Haupia me ke kāmano lomi ʻia paha. Oh, kihea mauli ola. ʻAʻole i pau loa kēlā maʻi, ʻeā? Kokoke pau. E pau ana. Auē. ʻAe, a ma hope o kēlā, ka ʻaina awakea, ua pāʻani hoʻokahi pāʻani wale nō, ʻo Waikemele. A mahalo iā ʻoe. Ua leʻaleʻa. Kala mai iā ʻoe e Kalani Akana, ua hoʻomākaukau ʻē ʻo ia i nā pono no kēlā pāʻani. Um, He aha ka pane? Pan, pane me ka nīnau. A, ʻo ia. Pane me ka nīnau, ʻo ia nō? ʻAe. ʻO ia hoʻi ʻo Jeopardy, ʻeā? Ua hoʻomākaukau ʻē ʻo ia i nā pono i ka, ke aumoe, ka pō ma mua, ʻo ia nō ka Pōʻalima. A ʻaʻole i lawa ka manawa, ʻaʻohe, ua, ua hoʻolālā ʻia e kekahi alakaʻi, oh. Kala mai e ʻoukou. Ola. Mai hanu. Kēia paha ka manawa mua loa i lohe ʻia kou kihe ma ka lēkiō. Kala mai ʻoukou e ka poʻe hoʻolohe. ʻAe, um, no laila, na, na Tuti i, i ʻāpono mai, i ʻae mai e alakaʻi i kēlā pāʻani, akā, ʻaʻole i paʻa loa nā lula, a ʻaʻole i A I aia ʻo lawa ka Kalani? manawa. ʻAʻole ʻo Kalani i laila, ʻAe, kala mai, aia ua. ʻo ia ma kahi hālāwai i ʻAe, Kauleo. pololei, ua pono ʻo ia e haʻalele, no laila, ua waiho wale ʻo ia i nā pono a haʻalele koke. Aloha ʻino. So, A, no laila, kēia manawa mālama aʻe. ʻia, ʻae, kēia ʻAe. mua aʻe. Mākaukau ana. Maikaʻi, maikaʻi. Yeah. Lako. A, no laila, ua hoʻopau ʻia ka lā me kēlā pāʻani ʻo wai ke mele, ua ʻO wai hīmeni. ke alakaʻi? ʻO au nō. Mahalo iā Kawehi Lucas kona kōkua ʻana. ʻO kēlā wahine ʻeleu mahalo. E, ʻo Wana Keʻokeʻo i nehinei. Wana Ke, oh, aloha ʻino. ʻAʻole ʻoe i nānā kiʻi, ʻaʻole paha ʻoe Akā, ua lohe wau kēlā. E. ʻO ia. A ua maikaʻi, ua holo maikaʻi ia. Mahalo i nā kumu, a ua nui nō, ua ʻike ka hoihoi o nā haumāna. ʻO Kamehameha, um, kekahi o kāna lui, Kailua, ʻo ia hoʻi, nā haumāna kula nui, kula nui Hawaiʻi Mānoa, ka Piʻolani, a kekahi mau kula kaiāulu. Kula nui kaiāulu ʻo ʻEwa. ʻO ʻEwa kekahi. ʻO, ʻae, ʻae, ma lalo o Naomi. ʻAe. ʻAe, maikaʻi, maikaʻi wale. A ua nui mai a ke kula nui kaiāulu o Honolulu kekahi. ʻAe. Oh, eia kekahi, kala mai, ʻaʻole hiki ke poina. Ua hana keaka nā keiki, nā, nā keiki o ke kula kaiapuni, ʻaʻole kēia keiki nui, nā keiki o nā, o ka papa ʻekahi paha, papa malāʻo, papa ʻekahi wale nō, ʻeā. Mai Waiau mai. Mai Waiau mai. ʻElua hana keaka, ʻelua moʻolelo, a hoʻokahi hana keaka me nā keiki o Puohala. Oh. Kēlā moʻolelo, um, na wai kēia keiki? Paʻa. Na wai kēnā keiki? Na kekahi kanaka. He moʻolelo akaaka, oh. hoʻomakeʻaka. Akā, nā keiki o Waiau, nā hoa kipa o kēia ahiahi, uh -huh. a ma ka papa ʻekahi ma lalo o kumu Lilinoe Young, ʻae, kala mai, Lilinoe Young kokoke poina kēlā kumu. ʻAe. ʻElua moʻolelo, ka moʻolelo lani, a, he aha? Lehuahilani. He moʻolelo punahele. ʻIke paha ʻoe. ʻAe, ʻae. Lehuahilani me kēlā moʻolelo, um, mea, Keakealani me nā menehune ʻehiku. Oh, oh. He mau moʻolelo kaulana. ʻAe. ʻAe, a ua maikaʻi loa. Nanea wale, a hoʻomakeʻaka kekahi. Oh, yeah. ʻAe. Akā ua hauʻoli a ua mahalo ka, ka poʻe e nānā a hoʻolohe i ka ʻōlelo a nā keiki. ʻAe, mahalo wau. Mahalo iā ʻoukou pākahi i hele aku a, a kōkua ma laila. ʻIke iho nei au iā ia kēlā keiki hoʻolele leo ma kēlā ʻaoʻao FAMU. ʻO wai kona inoa? Kawika. ʻAe, Kawika a he Daniels. haumāna hou ʻO ʻo ia ia ma nō. ka ʻōlelo Aia Hawaiʻi. ʻo ia ma Lākūkahekahi i nehinei. ʻAe, nīnau iho nei au iā ia, pehea ka Lākūkahekahi? Mea mai ʻo ia, ʻAʻole i maopopo iaʻu hoʻokahi mea, akā Wahi ua āna, hoʻonanea. ʻae, wahi āna, ke ʻakaʻaka ka lehulehu, ʻakaʻaka ʻo ia. ʻO ka hana. Hahai wale ʻo ia. ʻAe. ʻAe, kēia pō, kēia ahiahi, ua kelepona au iā ia ma ka ʻaoʻao FAMU a ua hoʻolaha ʻia kēia kaiapuni aloha ma, ma nā ʻaoʻao ʻelua, ma ka ʻāmu me ka FAMU. Oh. He kākoʻo nui ʻo ia i kēia papahana. Oh, I ka hauʻoli ʻōlelo nō ʻo Hawaiʻi. ia i kona komo ʻana i ka papa. ʻAe. ʻAe, no ka ʻAe. mea, ua piha ʻē kēlā papa. E, e. Oh, He, kihea mauli ola. Kihea kekahi. ʻO ia ke ʻano. A ma mua o ka hoʻolauna ʻana, pono e wehe, oh, he aha lā, hoʻolaha kekahi mau hoʻolaha maikaʻi. I kēia lā, ua hoʻomaka ʻia, o hoʻokumu ʻia, o hoʻolaʻa ʻia ke kula hou ma Waiʻanae, ke kula Pūnana Leo hou ma Waiʻanae, a loaʻa kahi keiki i hele aku i laila a ʻike maka, hiki iā ia ke wehewehe auaneʻi kāna i ʻike ai, ʻeā. A kēia pule aʻe, a ia pule aku, ka lā ʻumikūmāono o kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi, e wehe ana ke kula kaiapuni ma Molokaʻi. Iha. ʻAe, ua hoʻopaneʻe ʻia, hoʻopaneʻe ʻia, a pilikia, a ʻaʻohe lumi, ʻaʻohe hale, ʻaʻohe kumu, a Ma hea? pehea lā. Ma hea kēia kula? Aia ana ma Kualapuʻu. Ma kēlā hale kula ʻo Kualapuʻu, ʻo Manuwai Peters ke kumu. A mākaukau nā mākua, mākaukau nā haumāna, mākaukau ʻē ke kumu. No laila, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Molokaʻi. E, mahalo. A kelepona iho nei ʻo ia iaʻu ma ka hale me ka noi e hoʻolaha e pili ana i kā lākou mea hoʻoulu kālā e mālama ʻia ana ka ʻaha ma laila, lā ʻeono o Malaki. ʻAe, i laila ana au paha. Ua ʻōlelo ʻo ia, mamake ʻo ia iā. ʻĀpono, ʻāpono wau, ʻae wau i kēia manawa. Oh, e Manuwai, maopopo iaʻu ua kalaiwa aku ʻo ia i hiki ai iā ia ke lohe i ka papahana kēia ahiahi. ʻO ia, e Manuwai. Paʻa kou hoa. Ua hoʻi hiki ʻo ia. ʻIke wau i nā, nā hui, nā hālau i hoʻopaʻa ai. ʻAʻole kēlā no Molokaʻi. Kēia, oh, kēia no kā kākou papahana. Oh, kala mai ʻokoʻa. Ka Pōʻaono o hope loa o kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻIke wau kēia inoa, kēia hui mele ua pūʻiwa wau ma Molokaʻi. ʻAʻole paha. Ua hoʻopaʻa ʻē ʻia. Akā, ua paʻa iā kākou ma Lā ʻOhana. ʻAe. No ka mea, ma ka Lā ʻOhana, ʻo ia ka lā 27 o kēia mahina, aia ka lā ʻōlelo Hawaiʻi ma ka Piʻolani Pāka. ʻAe, ʻae. ʻAe, a ʻāpono mākou ʻo Kolonahe. ʻO maikaʻi, no ka mea, he poʻe hoa maikaʻi ko ʻoukou. Ke kolu o ka hui, no ka mea, kēlā pule aku nei, ua paʻa. ʻElua hapakolu, ʻo ia kāu i ʻōlelo ai. ʻElua hapakolu. ʻAe, ka pō nei, oh, kala mai, ua hoʻokani pila mākou ma kahi pāʻina a ua noi ʻia kēlā kolu o ka hui a ua ʻāpono ʻia. Oh, mahalo. ʻO Iopu, ʻAʻole hiki. ʻo Iopu paha kēlā. ʻO ia nō ka malu lani. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻAe, maikaʻi. No laila, Ua, i laila e ana. hoʻokani ana ʻoukou me ka hālau Kawailiʻulā, ka hālau Mohala ʻIlima, ka hālau Nā Pua Lei o Likolehua, ka hui hīmeni ʻo Keʻalohi, Kēlā leo kaulana o Kealiʻi Joy a me Ke Ahonui Ka Haka Lau me kona poʻe hoa kākoʻo. ʻAʻole wau ʻike. Mahalo nui wau kēlā leo. ʻAe, lawa. ʻAe, lawa hoʻi kēia e nani ana. A ua naʻu kēlā kule, kēlā hana, noʻu ke kuleana e hoʻonohonoho i ka papahana no ia lā. A ua hoʻokaʻawale au i ka holo, holoʻokoʻa no nā hui pākahi i loaʻa ai kahi kōā ma waena. Kēlā makahiki aku nei, ua kaʻi aku, kaʻi aku, ʻaʻohe manawa e kamaʻilio wale ai. No laila, ua manaʻo au, inā hoʻokani ʻoukou no 40 paha minuke, loaʻa ke kōā, 20 minuke, hiki i ka lehulehu ke hele ma ʻō ma ʻaneʻi. Maikaʻi. Nui ana nā hana hoihoi i ia lā. Kūʻai ʻia ka, ka hau waʻu, kēlā, kēlā hau momona. Hau momona. Kūʻai ʻia ma. Na ka hālau Mohala ʻIlima. ʻAe, a kūʻai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo iā ʻoe. ʻAe, mahalo. Mahalo Kēlā makahiki aku nei kekahi. ʻAe, e ū lākou. Ua mahalo wau iā ʻolua. Nui nā mea i hiki ke kūʻai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Loaʻa ka hale haʻi moʻolelo. ʻO ia. Na kaʻu poʻe haumāna haʻi moʻolelo. Na lākou i mālama. ʻAe. A naʻu kekahi, ʻo ia kuʻu ʻiʻini, kuʻu puni kēia mau lā. Pehea, mālama ʻia ana kekahi hale peʻa ma lalo o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi? ʻAe, i laila ana, me ka pālule tī, me nā pēpili, nā hana like ʻole. Pālule tī hou kēia makahiki. ʻAe, ʻae, e nani ana. Oh, ʻae. Me kēlā ʻōlelo o ke mele kaulana ʻo Kaulana Nā Pua. ʻAe, ʻae. Aia nā lālani ʻehā ma mua, pane mai Hawaiʻi moku o Keawe. Kōkua, Kōkua nā hono aʻo Piʻilani. Kākoʻo mai Kauaʻi o Mano. Paʻapū me ke one o Kākuhihewa. A laila, ma ka ʻaoʻao hope. Ma ke kua. ʻAe, ma ke kua o kēia pālule, aia ka ʻōlelo. Ma hope mākou ʻo Liliʻu. ʻAe, a loaʻa e ka pono o ka ʻāina. ʻAe, hoihoi, Kaila, hoihoi. Kaila nō. E. Ua kani kou kelepona. ʻO ia. A ua ʻā ke kukui. Oh, okay. Mamake paha kekahi e kamaʻilio iā kāua nei. Pehea? Kaomi wale. Ke maka e. E, aloha. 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 ʻO wai kēia? ʻO wai kēia? Kēia ʻo Hauʻoli. Hauʻoli, Auē, pehea ʻoukou? Maikaʻi. Koʻu manaʻo, kēia ka leo kaulana o mea, ʻo Momi o ka Pākīpika. ʻO Momi kēia. Pehea ʻoe, Tūtū? Maikaʻi. Ke hoʻolohe nei wau iā ʻoukou i ka walaʻau. I nehinei? ʻO ia. A i nehinei ʻo Pōʻalima, kāhea mai ʻo Tuti, makemake e hele mai e kiʻi iaʻu. A, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele, he hana mālama pēpē a mea aku nei wau iā ia, ne ʻoe i kāhea ma mua o ka manawa, ʻaʻole wau e ʻae noho me kēia pēpē. Minamina. Yeah, ua, ua kono mua ʻo ia iā ʻoe a e hele i ka lā kūkahekahe. ʻAʻole, kakahiaka i, no, kēlā Pōʻalima, ʻo ka Pōʻahā, i nehinei, e? ʻAe, ʻae. A i kēlā ahiahi ma mua i nehinei, kāhea mai ʻo ia iaʻu, I said, oh. A ʻae aku nei wau kaʻu moʻopuna e hiki iaʻu ke mālama kēia pēpē. Hele, a mea aku nei wau, a, kāhea mai ʻoe kēlā ʻapōpō, malia paha hiki iaʻu ke ʻōlelo, lawe kēia pēpē me lākou. ʻAʻole ʻo ia i kāhea mai, hele mai nei ʻo ia me ʻōlelo mai nei, bloke kona kelepona. Hāpaka ʻia, a ʻo ia ka mea, hele mai nei ʻo ia Kalaiwa ma ʻaneʻi nei, a i waho wau me kēia pēpē. A mea aku au, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele, a i ke nō mālama pēpē nei wau, ʻaʻole ʻoe i kāhea mai, mea, manaʻo au, a, ʻaʻahe pilikia. Oh, mahalo iā ʻoe, he kupunahine kūpono ʻoe. Pehea, mamake ʻoe noho me aʻu, mālama keiki? Ah, malia nō paha, ʻeā. ʻAʻole pilikia, ʻaʻole pilikia kēia mua aku, ka lā 27 o kēia mahina. He Pōʻaono nō, a aia ka lā ʻohana ma Kapiʻolani Pāka. No laila, hoʻopaʻa ʻoe i kēlā lā, mālama ʻoe i kēlā lā. Inā noi ʻia ʻoe e mālama keiki, hōʻole ʻoe. ʻAe, a malia paha, paʻa wau kēlā lā. He mea ko mākou i ka hale pule, eh? Auē, ua Pehea lā, ʻaʻole wau i, yeah, I know, I kēia, kēia mahina, oh, pēlā nā kūpuna, uh, alu like paha pehea lā, a mākou i hui ai i Princess Kaʻiulani, a he hui kā mākou kēia, Kēia mahina i ka home o wai lā, poina ai loko o ka puke. Oh, paʻahana ʻoe. ʻAe, a kēia Pōʻakolu he hālāwai kā mākou i Papakolea ka, he hālāwai no ka, the Department of Hawaiian Home Lands. Oh. See, ʻo mākou ka mea ma ʻaneʻi nei, eh, a e Ka hālāwai i Papakolea Playground ka kēia poʻe hele mai ana ʻo mākou ka poʻe noho ana i neʻi nei e It says the Department of Hawaiian Home Lands. ʻO ia ʻāina hoʻopulapula. E hoʻi. Oh, paʻahana mau ʻoe. E, ʻae. Wai, ai, a wau ke noho nei ma neʻi nei, ma, makemake wau, pehea lā kēia mea nūhou paha, he, he aha lā? Oh, ua hal, ua holo maikaʻi ia, and aia kau mea, kou kōkoʻolua i laila i nehinei, ʻo Kupunahale. ʻO ia? E. I hea, i, i kēlā wahi? I Lākū kahi kēlā hālāwai. Poina wau i ka ʻōlelo nīnau iā Tuti, a, ʻauhea ʻo Kupunahale? I laila nō. Ne, ne ʻo ia i kāhea mua mai, ua ʻae wau e hele, ʻaʻole, a ka ahiahi, a kona ʻia wau e mālama kēia pēpē, mea aku, oh, oh, ke hele ʻoukou naʻu nō e mālama. Puni wau i kēia pēpē. See, so, ne ʻaʻole he wahi i hele ai, makemake ka, ka kupuna wahine e hele, a naʻu e mālama. E. Mea aku au, a ne ʻoukou i walaʻau mua mai nei, ʻaʻole wau ʻae e mālama kēia kaʻaka. A, pea, pehea, well, no laila, mahalo iā ʻoe, Tūtū, ia kelepona ʻana mai, mai poina. Inā hiki ma ka lā 27, ʻaʻole paʻa a, a i ʻole pau, pau. Na, kāhea, kāhea mai ʻoe ne, ne, ʻaʻole kēia manawa, ma hope ʻoe kāhea mai iaʻu. Kāhea, hiki nō, hiki nō. Awakea paha pehea lā. ʻAe. ʻEā. ʻO ia. ʻO pehea ʻoukou? E, ʻoia mau nō, ke ola nei. ʻOia mau nō. Ua ola ʻo Nenea koʻu pepeiao i ka hoʻolohe iā ʻoukou. Oh, mahalo. E, and aloha nō, ʻeā. ʻAe, aloha i ka ʻohana. ʻAe. A hui hou, Tūtū. Hui hou. Hui hou. Aloha. Aloha. E, aloha. Hello. ʻO wai kēia? Um, is Tom Birdie gonna be in today? Oh. Kala mai, ʻokoʻa, hui hou aku. Ua kuhi a ma ka ʻēheu. ʻO ia ka pilikia me ke ʻano. ʻO wai kāna i nīnau, he aha kāna i nīnau ai? Manaʻo no Tom Birdie, Tom Purdy? Oh, ʻo ia nō. Koma manu. Koma manu. ʻAe, Tom Birdie. ʻAe. O aloha ʻino. E nānā, e, e hiki koke mai ana kēia hapalua. ʻAe, hapalua wale. Oh, e, ke ʻano. Aia ʻewalu kikiki i hāʻawi aku kēia pō, pono e hoʻopau i kēia kamaʻilio ʻana. ʻAe, nānā ka lōʻihi o kāua. ʻAe, ʻae. ʻEā. Hoʻolauna koke kāua i kahi keiki. ʻAe, hiki. Maopopo iaʻu, Hiki nō. hoʻokahi wale nō Hoʻokahi minuke. minuke. Akā, he keiki kaʻu ma ʻaneʻi. ʻAe, huki wale. Hey, aloha, ʻo wai kēia? Kalewai. Oh, pili mai ʻoe i kēia o manaʻo lākou. ʻO wai lā? ʻO wai kou inoa? Kalewai. ʻO wai ka inoa ʻohana? Um, ka hea? Kou inoa ʻohana. Kou inoa hope. ʻO Kabuyaban. Ah. He haumāna ʻoe ma Waiau? ʻAe. Makahiki ʻehia? Um, ʻelima. Oh, ʻo wai kau kumu? Kaleo. Kaleo Kumu Kamai. Kamai, yeah. Ah, ʻo ia. Mai poina. ʻO ka poina ka maʻi a ka ʻelemakule. Aia lā. A ʻo ʻoe ka mea i hele aku i Waiʻanae kēia lā, ʻAe. ʻeā? He aha ka papahana ma laila? ʻIke mākou i nā, ua ʻike wau i koʻu mau kumu mai Keaukaha. Ua hiki mai? Mhm. Ua hele mua ʻoe i ke kula ma Keaukaha? Mhm. ʻAe. Ah, a hiki i ka makahiki ʻehia? Ka papa? ʻEhā. Oh, no laila. Pūnana Leo a hiki i ka ʻehā. Oh, no laila, ua neʻe iho nei ʻoe i Honolulu Mhm, nei. ʻae. Ah, ʻo ia. No Hilo mai ʻoe? ʻAe. Ah, ʻo ia. A i hea ʻoe noho nei? Um, kokoke loa downtown, Kokoke Gardens. Oh, oh, pili koke iā Honolulu. ʻAe. Ah, hoihoi. No, pehea ʻo Waiau ma hope o Keaukaha? Maikaʻi. Ua Oh, yeah. loaʻa wau kekahi mau hoa aloha. Mea hoa hou, ʻeā? Mhm. A maikaʻi. A, oh, kala mai, ua kani ka hapalua hola, pono e mahalo iā Grace Pacific nāna i kākoʻo i ka papahana nei, a laila hoʻi koke mai me Kaleiwohi ka, ʻo wai kou inoa? Buyaban. Buyaban. Kabuyaban. Kabuyaban. Eia lā. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō, Honolulu, Hawaiʻi. Eia hou kākou ma Ka Leo Hawaiʻi. Aia kahi hoa kamaʻilio ma ke kelepona. ʻO ia? ʻAe. Hiki ke kamaʻilio me ia? Hiki nō paha. Aloha. Aloha. Ah, ʻo wai kēia leo, ka Oh, mani? aloha kākou, ʻo Kealiʻi Joy kēia. Hey, mahalo e Kealiʻi. Ua lohe ʻia kou inoa i wehe i mea hoʻolaha ʻia. ʻAe. Akā, ke, ke lohe nei wau iā ʻoukou i kēia, kēia pō, and, uh, kamaʻāina wau me kēlā keiki ʻo Kawohi. Oh, aia ʻoe ma Hilo. Kaleiwohi, Ma Hilo ʻoe. ʻae. Ua kamaʻilio ʻoe me kēia keiki? ʻAe. Kaleiki. Aloha. Oh, aloha Kaleiwohi, pehea ʻoe? Maikaʻi. ʻO ʻAnakala Kealiʻi kēia. ʻAe, maopopo. Oh, lōʻihi ka manawa ʻaʻole wau ʻike iā ʻoe. Pehea ʻo Honolulu? Maikaʻi. Maikaʻi kēlā mea. Pehea kāu uh, kupuna wahine? Ua make ʻo ia. Auē, kala mai, ʻaʻole wau i lohe. Ah, no laila, ua mamake wau i ke, uh, kamaʻāina, uh, kamaʻilio me Puakea mā, so, mahalo. ʻAe, aloha. Aloha. E aloha e te hoa. Aloha e Puakea. ʻAe, mahalo nui. Uh, manaʻo wau ua paʻa loa ʻoe me ka papahana i kēia pō. Eia lā. Akā, i kuʻu ʻae ʻana iā ʻoe i kēlā kono e, e, uh, hiki aku i Honolulu no kēlā lā ʻohana. ʻAe. No laila, ʻo kēlā ke kumu ua mamake wau e uh, kelepona aku iā ʻoukou i kēia pō. ʻAe. Uh, he mele kaʻu iā ʻoukou. Oh. Inā loaʻa ka manawa. He Oh, manawa. lo, loaʻa nō. Loaʻa nō. Mamake wau e hīmeni. ʻAe, hiki. ʻAe, mele mai. Okay, hoʻolohe mākou. Eia lā. Okay. ʻAʻole ʻoe e hōʻole ana kēlā kono, ʻeā? Ma ka lā ʻohana. I laila ana nō, ʻeā? ʻAe. Oh, mahalo. Hiki ke lohe i ke kuʻu piano. Oh, hiki. He nani. Okay, ʻAe, maikaʻi. kani, kani. Kalihiki. Mai Hilo mai. ʻAe. Ua pili ua paʻa ka hana maole nei puʻuwai. I ka hana maole nei puʻuwai. ʻupu aʻe ka manaʻo nou e ke aloha Kuʻu ipo hoʻoheno o ke aumoe. Ua pili ua pā he hali ai ka manaʻo i ka hana maole nei puʻuwai. I ka hana maole nei puʻuwai. A he waiwai nō e ke aloha he uʻi he nohea i kuʻu maka. E kiluhi iho ai ka wai hoʻokahela o hāʻupu i ka maka ka pū. O hāʻupu i ka maka ka pū. A he waiwai nō e ke aloha he uʻi he nohea i kuʻu maka. E kiluhi iho ai ka wai hoʻokahela o hāʻupu i ka maka o ka pū. O hāʻupu i ka maka o ka pū. A he pua i wili ʻia i ke ʻala mokihana hāwili o maile lau līlī. ʻAʻole nō he lua e like aku me ʻoe O nānā i ka honi O nānā i ka ihu. iā ʻoukou. E, aloha, mahalo. He mele punahele kēlā. ʻAe, noʻu. A ʻo ʻoe kai hoʻokamaʻāina mai iaʻu kēlā mele, mahalo. Mahalo. E, a ua mākaukau, ʻaʻole wau ʻike, āhea ʻoe e hele mai ai Oʻahu? A. Āhea lā, ʻeā? ʻAʻole wau ʻike. No ka mea, ua hoʻokaʻawale māua ʻo Hauʻoli i ʻelua likiki no Kaiapuni Aloha kēia Pōʻaono aʻe. A. ʻAe, kēia Pōʻaono aʻe, ʻeā? Inā hiki mai ʻoe i ʻaneʻi. Oh, maikaʻi kēlā inā hiki. ʻO kēia ka maunu. Akā, ke hoʻomākaukau nei i koʻu hana no kēlā a hoʻoulu kālā ma Molokaʻi, no Manu. Oh, a ʻo ia. Manuwai, ʻeā. A, No laila, pono wau e hoʻomākaukau i kēlā hana. Kamaʻilio kāua a ua paʻa kēia iā ʻoe. Mahalo. Oh, mahalo, he Aloha makana nui loa iā nani. ʻoukou a pau. Iā ʻoe kekahi, mahalo e ke hoa. Mahalo. ʻAe, aloha. Aloha. Aloha e ke hoa. ʻAe, ola, mai hilo mai. E. Kēlā, kamaʻāina wau kēlā hale, aia ʻo ia i kona hale a loaʻa kona piano. ʻEā, mākaukau ʻo ia. No laila, ua kau paha ʻo ia ka kelepona ma ka ʻaoʻao a hoʻonanea wale kākou. Mahalo. ʻO ia kēlā mele ʻo Aliʻi Poi. ʻAʻole lohe mau ʻia. Ua lohe wau mai iā ia wale nō. A nāna i hoʻoulu ke aloha i loko oʻu, ʻeā, no kēlā mele. He nani nō. Aliʻi Poi, nani Ho, nō. kēlā leo. Ma ka lani, ē? ʻAe. E huki hou wau iā Kalei Wahi i hiki ai iā ia ke ʻōlelo. Ua hele ʻoe i ka hoʻolaʻa ʻana o ka Pūnana Leo kēia lā, ʻeā? Aia ma Waiʻanae. ʻAe. ʻO wai ke kumu hou ma laila? Ua kamaʻāina ʻoe? Ua manaʻo, ua kuhi hewa wau he kamaʻāina ʻoe o Honolulu nei. ʻAʻole wau maopopo kāna inoa. ʻO Ulu Chalk, ʻeā? Ulu Chalk. A ʻo kekahi, Ulu Glass kekahi, Ulu manaʻo. Glass, ʻae, ka mea momona. Ua, ai! Akahele. Mai ka waha a ke keiki, ʻeā lā. Ola, ma ka lekiō, KCCN kēia. ʻEā lā, ua, a. Huki ʻia ʻoe e hele mai i kēia ahiahi e wehewehe pili ana i kēlā hana hoʻoulu kālā no Waiau kekahi. ʻAe. Āhea kēlā papahana? Ua hana mākou i ka ceremony. Oh, oh, Akā. Ma Waiʻanae? ʻAe. Oh, ʻeā. Akā, ua pono mākou e um, um, pule. Oh, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. A ʻo wai ʻoukou, nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. A, ʻo ia. ʻEhia ko ʻoukou nui? Um, ma ka papa. A, ma kēlā wahi ma Waiʻanae? ʻUmi wale nō. Oh, lawa kēlā. He pule ikaika paha kēlā. Pehea kēia hana e hiki koke mai ana ʻo Kaiapuni Aloha? Mākaukau ʻoukou? ʻAha, akā ʻaʻole mākou makemake e hīmeni. A e hīmeni ana nō naʻe? ʻAʻole. ʻAʻole paha. Hula ana. Oh. Lele ka houpo. ʻAʻole ʻoukou e hīmeni ana? ʻAʻole wau maopopo. Hoʻomākaukau ana kekahi. A pehea, e hīmeni ana paha? ʻAe, e hula ana paha? ʻAe. ʻAe, ʻae, ʻae. Ke, ke loaʻa mai nei ka ʻōlelo mai hope mai. ʻAe, ʻae, e hīmeni ana nō. Oh. Kēia pule paha e hoʻomākaukau ai. A, ʻo ia. A e hoʻomoʻa ana ʻoukou i ka meaʻai? ʻAe, paha. Koe aku ia inā, inā hula ʻo ia a hīmeni ʻo ia me ka ʻike ʻole ʻo ka hoʻomoʻa ʻai wale koe. Na lākou e kōkua iā ʻAnakala ʻAiwa. Eia lā kahi mea i ke hiki ke hoʻolauna mai i ke kala mai e. Hoʻēmi ʻia. ʻAe. Aloha, ʻo wai kēia? ʻO Mahina Enos koʻu inoa. A ʻo wai kou inoa piha? ʻO Leni Kaleiamalani Mahina Mālamalama Hokalani Kanaʻeha Kealakapua Enos koʻu inoa. He waha piha hoʻi kēlā moʻolelo. He wahi moʻolelo hoʻi. Moʻolelo. A no Honolulu nei ʻoe? ʻAe. A noho ʻoe ma hea? Kaneohe. Kaneohe, ʻeā, no Oʻahu nei. A ʻo wai kāu kumu ma Waiau? Kumu Kaleo me Kumu Kanoe. A ʻo ia Kanoe, Kumu Aberegg ʻAe. a me Kumu Kamai. Ua kapa ʻia lāua ma ka inoa mua ʻo Kumu Kanoe, Kumu Kaleo. ʻO ia. Pēlā. Ua ʻōpio hoʻi lāua, ʻeā. ʻO ia ke ʻano. ʻO lāua kaʻu poʻe haumāna ma mua. ʻEā, a lilo i kumu, he ʻelemakule kēia. No, no, ua ʻae wale ʻo ia kekahi. ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, mahalo. ʻAe kākou a pau. Mākaukau ʻoukou no kēia kaiapuni aloha? ʻAe. Hiki ke wehewehe i ke anaina i ka lā hea kēia papahana, ʻehia kālā, a pēlā aku, pēlā aku, pēlā aku? Hiki paha? Aia ka, ka papahana i ka lā hea? Ka 13 o Pepeluali. A, ʻo ka Pōʻahia kēlā? Ka Pōʻaono. A, ʻo ia. Hoʻomaka i ka hola ʻehia? 11. A pau aku i ka hola ʻehia? ʻEhā. A, ʻo ia, ʻehā. ʻEhia, ʻehia kālā kēia? Inā he kanaka makua ʻoe, a ʻai nui ʻoe, a. 12 kālā 50 keneka. ʻO ia, inā kūʻai ʻia ma mua, ʻeā? Pehea, inā kali ʻoe a ka minuke hope loa e hele aku i ka puka e kūʻai ai i kāu likiki? 15 kālā. No laila, mai kali. Kūʻai koke. A inā he keiki ʻoe, pehea, ʻehia kālā? ʻEono kālā. ʻO ia. Pehea ka poʻe kūpuna? ʻEono kālā. E pono e lawe mai i ke kiʻi o kāu moʻopuna e hōʻoia he kupuna ʻoe. I maopopo ʻaʻole i hoʻopunipuni wale. ʻAe, ʻaʻohe kupuna hoʻopunipuni. ʻAʻohe, hilinaʻi. He aha ke ʻano o ka ʻai ma laila? Ka, ka, Kalua pig, chicken long rice. E, e, e. Mai heluhelu wale mai kēnā pepa. ʻIke wau ke ʻalawa nei ʻo ia i ka hoʻolaha. Akā, ma ka ʻōlelo haole kēia hoʻolaha. E kapu kēia hola i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Oh, he aha lā kēia mau mea? Puaʻa kālua, loaʻa ka laiki loloa, pehea ka ʻuala. Kamaʻāina ʻoe i kēlā mau meaʻai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻO ma Kaiapuni Hiki ke nānā a hoʻololi. A ma kēia papahana ʻo Kaiapuni Aloha, i laila ʻoe e hoʻokamaʻāina ai i ka ʻono o kēia mau mea, ʻeā? A ʻo wai kou poʻe hoa papa i hele mai i kēia ahiahi? Aia anei kekahi keiki i hele mai i kēia ahiahi, hiki paha ke hoʻolauna? ʻO Kaliko Palmera. Oh, e hele ʻo ia i kāu papa? ʻAe. E papa ʻehia kēia? ʻElima ʻeono. ʻElima ʻeono. Ua huki iā ia e hele mai i ka pā, i kēia ipu. Oh, pono e hoʻopiʻi i ka ipu leo. ʻAe, a ke hele ʻo Hemo. ʻAe, aloha. Aloha. ʻO wai kēia? Kaliko Palmera. ʻO ia kou inoa piha? ʻAno. ʻAe, lawa. Mahalo. A hele ʻoe i Waiau? ʻAe. Ke kula kaiapuni? ʻAe. Aia ʻoe ma ka papa ʻehia? ʻEono. Hmm, ua hoʻomaka ʻoe i laila i ka papa ʻehia? Uh, papa ʻekahi. Papa ʻekahi. Akā, ua hele ʻoe i ka Pūnana Leo ma mua iho? ʻAʻole. Komo koke ʻoe i ka papa ʻekahi? ʻAe. A he keiki ʻōlelo haole ʻoe i kēlā manawa? ʻAe. A, ʻo ia. E ua aʻo koke ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. Hmm, maikaʻi. ʻōlelo Hawaiʻi kou makuahine, ʻeā? ʻAe. A kou mau ʻanakala a ka poʻe au o ka ʻohana. Pehea nā kūpuna? ʻōlelo Hawaiʻi nā kūpuna? Uh, Ma kahi ʻano? ʻAe. A, ʻo ia. E lawa e hoʻomaopopo i kāu ʻōlelo, ʻeā? ʻAʻole. ʻAʻole? Hiki iā ʻoe ke hoʻohuikau i nā kūpuna ma ka ʻohana? Aia ʻo Kaʻumealani Walk ma ke kelepona. E kamaʻilio kākou iā Kumu Walk. Aloha e Kumu Walk. E, aloha. Hoi, aloha. Hoi! Pehea? ʻAʻole hiki iaʻu ke hoʻolohe i ko ʻolua leo. ʻAuē, ka hopena o ka luahine. ʻAʻole. Pehea kēia manawa, hiki? ʻAno lo, ʻano mamao. ʻAno mamao. ʻE. Okay. Pehea? Kēia manawa? A, like. Okay. Lohe pono, hoʻopaʻa kahi pepeiao ma ka lekiō, kahi ma ka, ma ke kelepona. A pehea, a pololei paha kēia mau mea i kūkala ʻia pili ana ke kaiapuni aloha? A, ʻo ia nō. A, i kēia Pōʻaono, ʻAe. ma ka lā 13, a. Aia ana ka, ke kaiāulu aloha. ʻO ia hoʻi kekahi mea kākoʻo no nā keiki, ʻeā? ʻAe. A no nā mākua, ʻo ia hoʻi 12 kālā me ka hapa. E. A no nā keiki ma lalo o 11 mau makahiki, a ʻeono kālā no nā keiki pākahi a me nā kūpuna kekahi. Oh, mahalo. Aia ana ma ke kula ʻo Waiau. A hoʻomanaʻo wau, hoʻomaka ana ka hola 11 a hiki i. Ka hola ʻehā? I. A, a pau paha. Kākau ʻia hola ʻehā, akā a hiki i. I ka wā kūpono. I ka pau aku. ʻO ia nō. A pehea, e hoʻomākaukau paha ana ʻoukou nā kumu me nā haumāna i kekahi papahana, kahi hōʻikeʻike a nā haumāna o o Waiau, nā keiki o nā papa kaiapuni? ʻAe, a e hana ana lākou i ka mea ma kēlā mea ma ka Kualoa, ka pāka ʻo Kualoa. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Ka hulahula ʻana, ʻo ia hoʻi ka mea Hōkūleʻa. Ka peʻa o Hōkūleʻa. E hana hou ana mākou i kēlā. Oh, maikaʻi. I nehinei ma Lākūkahekahe, ua hana keaka nā keiki o ka papa ʻekahi i kēlā mau moʻolelo, a ua komo kekahi o nā keiki i kēlā pālule mea waihoʻoluʻu, kēlā pālule, he aha ka huaʻōlelo no tie-dye? Kēlā ʻano. A ua maopopo ʻia kekahi kupuna ua huli ʻo ia iaʻu a ua a me wahi āna, Oh, ʻo ia nō kēlā pālule mai Kualoa, ʻeā, ua hulahula nā keiki kēlā hula nā peʻa o Hōkūleʻa, a ua ʻae wau, ua hoʻomanaʻo ʻo ia kēlā, ka nani o kēlā pālule tī. ʻAe, na nā, na nā keiki i hana. ʻAe, ʻae, ʻike ʻia. ʻAe. No laila. No laila, aia ana kekahi mau manawa leʻaleʻa i kēia Pōʻaono. ʻO ia nō. ʻAe. Mahalo iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. Mālama ʻia aia kekahi kikiki e hāʻawi aku kēia pō ʻumi minuke i koe ma kēia papahana. Akā, noʻonoʻo paha kahi mea, kahi hoʻokūkū, kahi pāʻani paha. Mahalo nui iā ʻolua nā mōʻī kāne o ka pahulele leo. Oh, kala mai. Kēia ʻaʻole paha he kauā wale. A, aloha e nā keiki. ʻAe. Aloha e nā keiki. Aloha. ʻAe. ʻAe. ʻApōpō, kumu. ʻO ia nō, ʻapōpō. I laila nō ʻike Mau ana. nō ka hana. Ia. ʻAe. Mālama ka ʻohana. ʻO ia nō, e Hoʻomau i mālama ka hana. ʻoukou kekahi. ʻAe. Hoʻomau i kāu hana kūpono. ʻO ia. ʻAe. Aloha nō. ʻAe, a hui hou. A hui hou aku. ʻAe. Eia lā. ʻO kāu kumu kēlā ma mua, ua komo mua ʻoe i ka papa a Kaʻumealani Walk. Kumu Walk. ʻAʻole. ʻO wai kāu poʻe kumu ma, ma Waiau? ʻO ka mua? ʻO kumu Houseman. A ʻo wai ka lua? Kumu Lilinoe. Ia papa ʻekolu. Kumu Akana. ʻO wai? Kumu Akana. Oh, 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 Kalani, kala mai. Uh, kumu Akana. ʻO wai ka hā? Kumu Houseman me Kumu Akana. ʻO ua hana pū lāua. ʻAno. Ia manawa. A laila, kēia manawa, ʻo wai kāu kumu? Kumu Kalea me Kumu Kanoe. Oh, pōmaikaʻi iā ʻoe. A ma mua, ma ka hoʻomaka ʻana ka makahiki ʻo Kumu Akana. A laila, ua hoʻoili aku iā lāua nei. ʻAe. ʻOi aku ka ʻolu o lāua nei. ʻAe. Pehea e hōʻole ai, ʻeā, aia lāua e kū nei ma hope pono ona. Akā, ʻo Kumu Akana maka ke hoʻolohe. E makaʻala. Hoʻolohe ʻo Kumu Akana. Ma o Kumu Akana i ka e ka hoʻohenehene ʻia. Nīnau iho nei au iā ia, a inā he tutua ʻo Kumu Akana, ʻaʻole ʻo ia i ʻae koke. ʻO ia ke ʻano. No laila, a ʻo ʻoe, ʻo wai, ma, ma waena o ʻoukou ʻekolu, e hula ana ʻoukou, pololei, ma kēia hana, a e hīmeni ana paha. Ua hoʻomaka ʻoukou i ka hoʻomaʻamaʻa hīmeni? ʻAe. Minamina, ʻaʻole au i lawe mai i ka ʻukulele. ʻEā. A i laila ʻoukou i kēlā pule aku nei i ka, ka papahana POG. Kēlā hoʻokūkū. Hele wau akā ʻaʻole wau i um kēlā kum ʻaʻole wau i paʻa pāʻani. ʻO wai ka mea helu ʻekahi o ka ka poʻe keiki kaiapuni ma kēlā pāʻani? He mau kūlana ua hoʻomahele ʻia. ʻO ia nā kūlana hoʻomaka. Papa mālaaʻo, papa ʻekahi, ʻelua, papa ʻekolu, ʻehā, pēlā. So, loaʻa he mau lanakila. ʻO wai ka maikaʻi loa ma kēlā kula? Ua ʻike ʻoe? ʻAʻole ʻoe pāʻani kēlā pāʻani? Pāʻani wau. Me ka maikaʻi? ʻAno. Lawa. ʻAe. Lanakila ʻoe kahi manawa? ʻAe. Hoʻi ka hale me kahi paila o nā poʻi. ʻAe. ʻEhia āu poʻi ma ka hale? Like me ʻeono haneli. Hai! I hea ʻoe waiho ai? I hea ʻoe mālama ai kēlā ʻano mea? Ma ka pahu. Loaʻa ka pahu o loaʻa kēlā? Loaʻa kēlā. Kēlā paipa. ʻAe. He ʻano, he aha lā, paipu paha, lōʻihi. Oh, hoihoi. Keiki waiwai kēia. Pehea ʻoe, Kaleiwohi? Um, kokoke ʻehiku. ʻEhiku poʻi. ʻEhiku haneli poʻi. O kala mai. A pehea? ʻEhia āu poʻi? 50, 50. ʻAʻole i helu ʻia. 50. Liʻiliʻi. Pono e pāʻani me ia. Loaʻa iā ia ka nui. ʻEā. A hiki paha ke kono i kā ʻoukou poʻe kumu e hele mai a aloha aku i ka poʻe haumāna. Aloha kumu. Aloha aku. ʻO wai, ʻo wai kēia? ʻO Kumu Kanoe Aberegg kēia. A, ʻo ia. Pehea kēia kūlana hou, kēia hana kumu? Hoihoi iā ʻoe? ʻAe, hoihoi iaʻu. He hoihoi maoli. A, ʻo ia. E hoʻi ʻoe i ka hale i ka pō me ka luhi o ka manaʻo a me ke kino kekahi paha. ʻO ia nō hoʻi. A he aha kāu kūlana ma laila? He kumu ʻoe, akā, ʻike mau wau kou inoa ma kēlā hana curriculum, ka hoʻoulu hoʻomohala haʻawina. ʻAe, hoʻomohala haʻawina wau, akā, paʻa, paʻa wau ma ka papa i nā manawa he nui. Mm, kana, 90 pakeneka o ka manawa, aia wau ma ka papa ʻae, akā, hele wau i, i ka, ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa a hoʻouluulu a, a hoʻomohala ʻae papa hana na, no nā keiki. Oh, maikaʻi, maikaʻi wale. A ʻo wai kou kōkoʻolua ma kēia hana kumu? ʻO wai kou hoa hana ma kēia hana kumu? ʻO, ʻo Kumu Kaleo Kamai, ʻo ia nō, aia ʻo ia i ʻaneʻi no laila hiki iā ia ke alele me ʻoukou. Aloha. A he leo ʻano kamaʻāina kēia i ka poʻe hoʻolohe, ʻeā? ʻAe, ʻaʻohe ʻAno. pakele. Aloha aku iā lākou, inā pēlā. Aloha e nā haumāna, nā kumu a me nā mākua. ʻO ia, pehea nā kūpuna, poina? Oh, a me nā kūpuna, nā ʻaumākua, nā. Nā pōhaku me nā mauʻu, mahalo. Loaʻa, loaʻa. A pehea, mākaukau ana ʻoukou no kēia hana kaiapuni aloha? Aloha kaiapuni? Kaiapuni aloha? Kaiapuni aloha. Oh, mahalo. A ke hoʻomākaukau nei mākou. Kokoke mākaukau. Kuʻu lohe ʻana iā Kaʻumealani me ka ʻōlelo kaiāulu aloha, ua manaʻo, gee, ua hoʻomanaʻo hewa ʻoe kumu. ʻO ia kuʻu ʻano. Kahi mea, ua poina iaʻu e, e noi iā lākou e hoʻolaha ʻo wai ka poʻe hoʻokani pila ma kēia. Hiki paha iā ʻoe ke wehewehe ʻo wai ana ka poʻe hoʻokani. ʻO ka Makaha Sons of Niʻihau, Aunty Genoa Keawe, Ledward Kaʻapana a i Kona, Hālau Hula o Kawailiʻulā, nā keiki o ke kula kaiapuni o Waiau, a me. Kahi hoa ʻē aʻe mai ka Mount Kaili. Oh, a me ka hui pūhala. ʻAe. Mai poina. Mai poina ia. Hui pūhala. ʻAe. Oh, ʻae, maopopo iā lākou. He wahi ho, ʻo ia ka ʻōlelo maʻamau. Eia lā. No, e nui ana ka leʻaleʻa. Oh, ʻae. But kahi mea, ʻaʻole kākou i hoʻolaha, pehea e kiʻi ai nā likiki? Pehea e loaʻa hiki ke hoʻolaha Pono e ʻia? pane i nā nīnau. Oh, ma kēia papahana, ʻae, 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 ʻae. But ʻelua minuke wale nō koe, e aha ana kākou e te hoa? E aha ana. Mālama paha kēia mau likiki no kāua iho. Nē, nē, nē. Hāʻawi aku i ko kāua poʻe hoa. ʻEono, ʻeono likiki i koe i koʻu lima. ʻAe. Manawa. O inā kelepona kekahi ʻānō. Pehea? ʻEā, me ka ʻōlelo o kekahi, me ka inoa o kekahi kumu i hiki mai i kēia ahiahi, hiki ke hāʻawi ʻia aku ʻelua likiki. Pehea kēlā? ʻElua likiki wale nō a pau. So, no laila, ʻekolu lanakila. Oh, hoʻokahi wale nō mea lanakila. Pono e hiki ke noi iā Blala, ka mea hana ma hape ou, e hāʻawi aku ka koina. Okay, yeah. Ma lalo o ka inoa ʻo Ka Leo Hawaiʻi, no ka mea, na Ka Leo Hawaiʻi i kūʻai. Oh, a pehea, nāna e mālama a nāna nō e hoʻolale? ʻAʻole, hana koke ma hope o kēia hola. Okay. Oh, nānā, ʻaʻohe kelepona mai, no laila, hoka, hāʻawi au kēia i kuʻu poʻe hoa noho. Nīnau mau lākou iaʻu, he aha kā ʻoukou hana ma ka lekiō? Hoʻi au me nā likiki, ʻeā. Eia kā mākou hana. ʻAʻole pilikia. E noʻonoʻo ana kāua i kahi ʻano e hāʻawi ai i kēia. Mai hopohopo. Kelepona mai kekahi, hāʻawi ʻelua i kēia pō, no ka mea, ua hoʻohiki wau ma mua o ka papahana i kēia ahiahi. Oh, ʻae. Poʻe hoʻolohe e hāʻawi ʻia ana kekahi mau likiki. No laila, ʻo ia nō, ʻo ia ka nīnau. Pane mai ka nīnau, e, eia ka helu kelepona, ʻelima, ʻelua, ʻekahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. A, eia nō, ʻo wai nā. Paʻakikī hoʻomanaʻo ʻana i nā kumu, he poʻe poina wale ʻoukou. ʻO wai nā kumu? Eia lā. Oh, eia kekahi, ka minuke hope loa. A kala mai, ua hiki mai ka hola, ka pau ʻana. No laila, ʻAe. Pane mai ke kelepona ma hope o kēia. ʻAe. Aloha aku. Aloha kākou kēia pule aʻe. Aloha aku kākou. A hui hou. A hui hou.